Cité de la Paix quarter for inside Douala, country peoples. Na for here wey woman wey dem call am say Madu Antonia Obianuju, e dey shidon. Na woman wey e born sotey nine pikin dem. I say nine pikin, we eye sef sef e see am. Just now, Mami Antonia, tell we how you dey. I dey okay. I dey thank God wey don bless my family with nine pikin. I thank God. And plenty people dem be dey talk say, oh, na for Manyemen wey e born pikin. No, na for Limbe. Delegate for sick people dem for Southwest, e comot book too for talk say, lie lie to lie lie, no be na for Manyemen or even for place wey dem call am say Limbe, wey this woman e born that pikin dem. Na for sika why that wey we ask Mami say, the nine pikin dem, wusai you born am? I don born for Nigeria. I born one time, shidon be okay before we come back for where we live, because we live for Cameroon. Yeah, we live at Douala. We dey live for Douala. As wey Papa God e don bless you nine pikin, how you dey take look at dem just now, Mami? You know, this kind job no be na job wey one person fit do. Mami for my husband dey, sister for my husband dey, family, everybody don come help me for look up this pikin, because no be na thing wey only me go do am, because sometimes e dey make me craze. Plenty dem go dey ask say, but this woman, e be only push na push, or dey tear e belle before dem comot all the nine pikin dem? Yes, I don born am normally. I don born am normally. I don suffer. I don suffer. I don get plenty tear before I born am, I born them all. Na im wey we don dey ask, and the question e go so so remain. Family wey Madu Antonia Obianuju comot, if na family wey twin e be na normal thing. Yes, na e dey for our family. My mami don born three pikin first at once. After, e don born two again. Even my big sister, e don born twin again. Even my husband sister, e don born twin again. So e dey for my family, for my papa, e dey for my husband family. E dey for our blood. Just now, even as wey the family na family for twin country, Madu Antonia Obianuju, e talk say dem no be dey expect na nine o. Say the nine wey e come, na big big surprise for dem. No be na say we don program say we go born nine. No, we never put am. We never know say we go born na nine. We never know. Mama Antonia, tell we small. Na your first time this for born or how? This one na my two pregnancy. Yes, na my two pregnancy wey I dey born. First one na I don born na twin. Second one na this one wey don come. God don give us too many blessings. But no be na your first time. Na im mean say number two time wey you dey born, you don get 11 pikin already. 11 pikin. You go like for born again? No, hey, I don tell pastor you go find your own place. I mean, I no want problem again. Na plenty work o. E dey chakara my head. I no want am again. I no want am again. Abeg, I don beg God, say God, take and give people wey want am. Abeg. Make we sabi say Mamadu Antonia Obianuju na Nigerian. Two time wey e don born 11 pikin. Just now, e get sotey seven girl and four boy dem.